Ok, kuv yuav hais cov lus no mus ncaj qha rau tus pog Tshiab Vaj na. Ok, hais tau na yawg Lis xeem Muas. Tej zaum koj yeej tsis paub txog koj txoj kev txhaum li os. Kuv ua txhaum dab tsi, koj kuj qhia los mog. Kuv tau hais tias koj ntxub ntxaug thiab koj ib liam peb pawg ntseeg. Yog mas koj nco tsis yuam kev os, koj yeej tau hais tias kuv ntxub ntxaug thiab kuv ib liam nej pawg ntseeg no mas koj hais muaj tseeb mas. Koj nco koj lub txim, koj paub koj lub txim ces zoo mas. Vajtswv hlub peb, peb niam nkauj ntxawm. Yog vim li cas kuv thiaj hais li ntawd? Ib, peb niam nkauj ntxawm thiab neb yeej tsis tau muaj kev chawj kev chim dab tsi. Os, es koj yuav tos kom nej niam nkauj ntxawm thiab wb muaj kev chawj kev chim thiaj li tawm los hais tau los? Txawm wb tsis muaj kev chawj kev chim, yog tias nws yog Zab dag thiab nws los dag neeg ntiaj teb dag Vajtswv cov ntseeg yuam kev ces kuv yeej los hais tau thiab. Kuv yeej tawm los hais tau hos, Lis Muas hos. Tiam sis koj tau tuaj hais tias peb niam nkauj ntxawm yog tus qhia cuav, yog tus dab ntxwg nyoog, yog niag pog npab pog vwm li ntawd. Muaj tseeb na, tsis yuam kev na, Lis Muas na, koj hais yog lawm os. Nej niam nkauj ntxawm ntawd yeej yog ib tug neeg uas dag thiab yeej yog tus qhia cuav thiab yeej yog dab ntxwg nyoog tes hauj lwm xwb os. Koj hais tsis yuam kev kiag na, muaj tseeb na. Ua tsaug koj pab tuaj qhia os. Es yog li ntawd kuv thiaj hais rau koj tias koj cov lus yog lus ib liam thiab lus ntxub ntxaug, koj ntxub peb niam nkauj ntxawm, vim rau qhov neb twb tsis tau paub koj cia tuaj thuam nws. Os, hais li ko ces txhais tau tias koj los tsis paub kuv, koj kuj tuaj iab liam kuv thiab koj kuj ntxub ntxaug kuv. Txhais tau tias tsis sib paub ces ua txhaum qhov twg tsis muaj cai hais no los? Nws yog ib tug neeg ua txhaum loj tag npaum li no na, los hais tias nws tus kheej yog Vajtswv kiag na. Es tsis pub kuv tuaj hais tau li cas? Wb txawm tsis sib paub los nws ua txhaum kuv yeej yuav tsum tuaj hais nws hos. Nws tsis xav pub kom kuv tuaj hais nws kom nws kav tsij mus nkaum nws lub qhov taub tsis txhob tawm tuaj hos. Ces tsis muaj leej twg ntxub ntxaug leej twg li hos. Qhov no yog muab kev ncaj ncees hais kev ncaj ncees los xwb hos. Lis xeem Muas hos, yawg Lis hos. Kuv tus no na tsis tau tuaj thuam koj tus niam nkauj ntxawm os. Yog koj nco nws dhau ces koj kav tsij mus nrog nws nyob tim Meskas mus ua nws tus me txiv yau os. Hais rau koj paub os, nej yog cov tuaj thuam kuv, tsis yog kuv tuaj thuam nej os. Nco ntsoov os Lis Muas, koj tus yawg Lis koj na. Qhov koj iab liam nws vim rau qhov koj tsis muaj pov thawj tim khawv yuav los qhia hais tias leej niam nkauj ntxawm deev nws tus hluas nraug nyob rau thaj chaw twg, lub sij hawm twg, hmo twg, xyoo twg, nyob rau lub tsev twg. Os, koj xav paub qhov ko los? Yog xav paub qhov ko no ces kuv mam li hais qhia koj paub na. Yog li no koj puas muab tau pov thawj rau kuv hais tias rau peb neeg ntiaj teb thiab rau cov tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus lawv tab tom saib thiab mloog peb hais no. Yog li ntawd koj tus pog ntxawm thiab koj ne puas muaj pov thawj, tso tau pov thawj, muab tau pov thawj tuaj tso rau peb pom hais tias hmo twg Vajtswv los ua rau nws muaj me nyuam thiab hmo twg Vaj Ntsuj Plig los muab nws tus me nyuam ntawd rau nws yug thiab nim no nws puas muaj cov pov thawj uas nim no nws yog Vajtswv thiab nws yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv thiab nws los ua Vajtswv rau tiam no es nws nim yog Yexus kiag ntag es nws puas muaj pov thawj mas? Thiab nws muab qhov kev cai, ua kev cai noj qaib kheej, ua kev cai noj qaib kheej ntawd muab kev cai, txoj kev cai ntawd qhov twg los mas? Muab Vajtswv phau ntawv txoj lus nqe tshooj twg nqe twg coj los ua kev cai noj qaib kheej mas? Nws yog Vajtswv no ua cas nws los ua kev cai hloov Tswv Yexus txoj moo zoo lawm mas, hloov Tswv Yexus txoj kev cai lawm mas? Nws xam maj ua kev cai hloov ua Tswv Yexus rooj mov tib si lawm, muab Tswv Yexus rooj mov coj los ua kev cai noj qaib kheej lawm na. Ces koj tsis hais koj tus niag pog ntxawm laus npab no muab cov pov thawj no tuaj rau peb saib seb es nws muab qhov twg los ua li ntawd mas. Es nws mus nkaws tsaub muaj nws tus niag tub no Nuj Sis Loob quav twm ntawd los no ces nws txawm siv los dag rau neeg ntiaj teb tias Nuj Sis Loob quav twm ntawd yog Vajtswv no, yog Leej Txiv Vajtswv no. Pog ntxawm Xyob Txhiaj ntawd ces Xyob Txhiaj tiag tiag li hos. Yog hais tias xav paub hais tias muab pov thawj los ces kom nws muab cov pov thawj no los thiab tso, mas peb thiaj muaj pov thawj muab rau nws thiab os. Pov thawj tsis yog peb tsis muaj, peb muaj hos. Yuav tsum kom nws rho nws cov pov thawj ntawd los rau peb neeg ntiaj teb saib tso, peb mam li rho peb cov pov thawj uas nws mus deev tsaub ntawd, deev leej twg nyob lub tsev twg nyob qhov twg muaj na. Peb mam rho tuaj rau nws saib os, ho nws yuav tsum rho tau cov uas nws cov kev cai uas nws los mus txeeb Vajtswv lub rooj zaum no rau peb saib thiab tso mas, es nws cov pov thawj ntawd nyob qhov twg mas. Kom nws rho thiab kom nws tus Vajtswv Nuj Sis Loob, nws Leej Txiv Nuj Sis Loob nws tus me nyuam thiab nws, nws yog Vaj Ntsuj Plig dawb huv na, kom ob niam tub no tawm los saum huab cua mas. Lis Muas, ua cas koj sib los qw qw ntawd koj xwb? Cas tsis pom ob niam tub Vajtswv no tawm tuaj qw? Es koj sib pheej los qw muaj tus qab ntxhiab qab hau dab tsi na Lis Muas? Koj hais koj cov lus yeej tsis muaj pov thawj tim khawv, yeej tsis muaj paus muaj ntsis. Ces koj cov lus ces koj tsuas hais raws li qhov koj siab xav xwb. Es yog li ntawd kuv noog koj sob, yog li ntawd nej hais lus puas muaj pov thawj tim khawv na, thiab puas muaj paus muaj ntsis na, lossis nej hais raws nej siab xav xwb na? Nej los yeej tsis muaj tim khawv li ho, nej hais raws nej lub siab xav thiab tsis muaj paus muaj ntsis li ho. Peb mas peb muaj pov thawj, peb muaj paus muaj ntsis, muaj pov thawj tim khawv thiab peb muaj paus muaj ntsis os. Peb yog hnub twg yog tias nej xav yuav los peb yeej rho tau rau nej saib os. Ho nej mas yuav tsum rho tau pov thawj tim khawv tuaj rau peb saib no peb thiaj ntseeg nej na. Thaum nej rho tau tuaj peb saib lawm mas peb mam rho thiaj yog cai os. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau koj tias koj cov lus yog lus iab liam thiab yog lus ntxoov ntxaug xwb. Kuv yeej hais ncaj qha ntawd rau koj. Nej pab pawg dag koj ntag lauj, nej yog cov uas lam tau lam hais iab liam thiab ntxub ntxaug peb ntag lauj. Nej tseem muaj plhus tuaj hais ntau. Nej yog cov iab liam thiab ntxub ntxaug peb ntag ho, Lis ho, Lis Muas ho. Kuv yeej hais ncaj qha ntawd rau koj, yeej tsis txhaum ib los. Lam mus tau na, nej pab pawg koj txhaum ho. Nej tuaj cem tuaj hais tuaj thuam kuv li no mas nej yeej txhaum ho, cas nej tsis txhaum tau li cas no? Nej txhaum ho. Es kuv thiaj hais rau koj tias yog tias koj muaj koj tus Vajtswv tseeb tiag na, thiab koj muaj Vajtswv lub tsev kev txawj ntse tiag na, ces koj cia tuaj tham nrog ntse Vajtswv hlub peb tim ntsej tim muag. Txawm yog kuv muaj Vajtswv tseeb tiag thiab kuv muaj Vajtswv lub tswv yim kev txawj kev ntse tiag, kuv thiaj li tawm tuaj nrog nej tham saum huab cua no tim ntsej tim muag mog. Tseem yuav tham li cas thiab, tseem yuav tuaj tham li cas thiab, seb tuaj tham no ces seb qhia chaw nyob nyob qhov twg coj nom tswv nrog tuaj nrog nej tham mas thiaj li tham paub tag thiab thiaj li tham txawj xaus ho. Yog tsis qhia chaw nyob thiab tsis coj nom tswv tuaj nrog nej tham ces tham tsis paub xaus li ho. Es kuv twb tuaj nrog nej tham tim ntsej tim muag saum huab cua no ces xav tias nej hmoov zoo kawg li ho. Lis os Lis, nej cov niag kev ntseeg cuav ua dab teg hauj lwm li nej twb yog txuag nej kawg li os. Nej cov ko puas phim kuv tus no tuaj add nej tej Facebook tuaj nrog nej tham na? Nej cov ko nrog nej tham muaj qab ntxhiab tsis? Nrog nej tham ces nej puj peb puj peb ces tsis mloog hais li ho, nej hais nej zaj xwb ho. Muab Vajtswv txoj lus nqe twg tshooj twg phau twg los nej yeej hais tias nej zaj yog no, nej tsis mloog peb hais li ho. Yog peb nrog tau nej hais ces nej nyob kheev lam nej nyob ze, peb nrog tau nej hais ces peb tawg ncuav si kom nej qhov ncauj ua tawm tawm npua mas nej thiaj li paub hais tias u, nej mam li mloog peb hais no na. Ces niam no twb vam vam meej ne, ces koj tuaj rub kiag ntse Vajtswv hlub peb lossis koj tuaj add kiag peb cov Facebook ne, ces nrog nej koj tham tim ntsej tim muag xwb mog. Qhia koj tus Vajtswv hais tias tseeb rau peb seb yog tus Vajtswv zoo li cas na. Es niaj hnub nim no es peb niaj hnub los qhia peb tus Vajtswv tus tseeb tiag rau nej, nej twb tsis paub nej twb tsis mloog li, tseem yuav kom kuv tuaj add nej tej Facebook tuaj qhia kuv tus Vajtswv rau nej paub es kom nej thiaj li paub tias kuv tus Vajtswv zoo cas. Es niaj hnub no kuv twb tawm los qhia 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 hais tias nej mus ua kev cuav lawm tsis yog los ua kev tseeb ntawm peb tus Vajtswv no, nej pob ntseg ko tsis to qab los cas nej tsis hnov lus na. Nej cov ko ces yuav kom kuv tuaj hais rau nej mloog ces rho kiag xib tawg ua rau nej ib tug ob peb qws xwb ces ib pliag ces nej xeev los ces nej nkag siab mas. Nej cov ko ces tseem muaj ntsej muag kom kuv tuaj add nej tej Facebook nrog nej tham, nej cov ko tsis muaj ib tug nrog tau nej tham li ho. Nrog nej tham ces rho xib tawg rau xwb mas. Li ntawd mas thiaj hu nej xwb ho, Lis Muas. Ib yam li nyob rau Yaxayas tshooj 43 ntawd, es coj koj tus Vajtswv tuaj ua tim khawv rau peb tias koj tus yog tus tseeb no. Ib yam li nyob rau thaum Eliyas tiam nws tib leeg thiab ua 400 ntau leej cov uas cev npam lus tuaj ua tim khawv rau sawv daws paub, rau neeg ntiaj teb ntsia seb leej twg yog tus tseeb no na. Ces qhov kuv hais koj ces yog li ntawd. Ib yam li uas kuv hais koj mus coj koj tus no Vaj Ntsuj Plig niam nkauj ntxawm ntawd thiab nws tus uas nej leej txiv Nuj Sim Loob Vajtswv ntuj, nej leej txiv Nuj Sim Loob es Vajtswv ntuj ntawd na, coj nkawd ob niam tub ntawd tuaj rau peb saib seb ob tug Vajtswv ntawd zoo li cas na, coj tuaj ua tim khawv rau peb saib na, seb koj tus Vajtswv niam nkauj ntxawm zoo li cas thiab nws tus tub no leej txiv ntuj, leej txiv huab tais ntuj es Nuj Sim Loob zoo li cas na. Koj mus coj nkawd ob tug niam tub ntawd tuaj mas, coj tuaj ua tim khawv tuaj peb saib koj tus Vajtswv zoo li cas mas. Ho kuv ces kuv hais rau koj tias koj mus nyeem zoo zoo rau nyob ntawm Vajtswv txoj lus Yauhas tshooj 3 nqe 16 ntawd na. Vajtswv txoj lus sau tseeb meej hauv lauj. Peb tus Vajtswv yog tus ntawd lauj. Ho koj tus ces yog niam nkauj ntxawm thiab Nuj Sim Loob ob tug, nim no ob tug cuav ob tug dab ntxwg nyoog ntawd xwb lauj. Qhia koj paub li ntawd lauj. Yog li ntawd, koj twb muaj koj tus Vajtswv ne, ces kuv ntseeg tau tias koj ua muam lossis koj ua pog na, mus hais ces nyaj yuav hais yeej pawg ntseeg Vajtswv hlub peb xwb na. Kuv yeej muaj kuv tus Vajtswv lawm mas, koj ho koj los koj yeej muaj koj tus niag Vajtswv niam nkauj ntxawm ntawd mas, thiab nws tus tub Nuj Sis Loob es yog nej tus leej txiv Nuj Sis Loob ntawd mas, koj yeej muaj koj tus niag Vajtswv niam nkauj ntxawm ntawd mas. Ces hais rau koj paub li ntawd mas, kuv mas yeej muaj kuv tus Vajtswv os, kuv yeej lees os, kuv yeej lees kuv tus Vajtswv tus tsim ntuj tsim teb os. Ces hais tseeb meej li ntawd rau koj tus niag yawg Lis ntawd ko, koj tus ua yawg ntawd ko na, hais qhia rau koj paub os yawg Lis os. Tsis tas koj yuav ntseeg hais tias kuv hais yeej tsis yeej na, kuv yeej hais yeej li hos, niaj hnub nim no kuv yeej hais yeej li hos. Vajtswv nrog nraim kuv nyob ntawm kuv ib sab, niaj hnub txhawb kuv lub zog, niaj hnub pab kuv tawm tsam cov niag dab uas nyob hauv nej ko na, ces kuv twb yeej os. Kuv twb yeej lawm kuv thiaj li niaj hnub hais koj li no tiag. Ces dab ua huaj cheej dab swb lawm ces dab sij pheej tuaj twv ub twv no, tuaj nrog Vajtswv cov nyuam twv npaum ub npaum no, yuav twv Vajtswv phau Vajluskub, twv Vajtswv txoj lus na. Dab mas dab swb mas dab lub maib mas yog sib tw xwb os. Mas peb tsis nrog nej sib tw os, peb yuav pov thawj thiab peb yuav qhov tseeb xwb os. Yog tias thaum uas koj mus ua tim khawv rau neeg ntiaj teb thiab koj tuaj hais yeej pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, peb cov txwj laug thiab peb niam nkauj ntxawm lawm na, yog tias thaum uas koj mus hais yeej lawm lauj no ces thaum ntawd kuv hais ncaj qha rau koj tias kuv mam tso tseg txoj kev ntseeg no los tau, kuv mam los ntseeg koj thiab los tau, saib koj txoj kev ntseeg yog ntseeg dab tsi no. Yeej thiab tsis yeej los tsuav peb tau muab dab lub qe tsoo ces ua kom dab lub qe no tawg thoob ntiaj teb kom peb cov ntseeg thiab peb cov uas neeg ntiaj teb no, peb cov Hmoob no txhob yuam kev caum nej cov niag neeg dag ntawm ko xwb ces peb yeej zoo siab mog. Peb tsis tas hais tias yuav yeej yuav ua tim khawv npaum ub npaum no, yuav mus nrog nej sib ntsuas zog, yuav nrog nej sib tw kom muaj yeej swb. Peb mas peb tsis nrog nej sib tw kom muaj yeej swb. Peb khoom hnub twg peb los muab Vajtswv txoj lus los qhia qhov tseeb rau nej xwb, los qhia cov ntseeg thiab qhia cov uas tsis tau paub Vajtswv zoo es kom txhob raug nej dag mus poob rau ntuj tawg xwb. Mas peb yeej tsis nrog nej sib tw yeej swb os, muaj yeej muaj swb mas yog dab Ntxwg Nyoog lub tswv yim os. Yuav nrog sib tw muaj yeej muaj swb es zoo li nej pab kev cai ntseeg cuav ntawm ko, noj qaib kheej ntawm ko ces dab xwb hos. Peb mas peb tsis ua txoj xwm txheej ruam ruam li ntawd. Ces kuj txhais tau hais tias koj txoj kev ntseeg ko ces yog los ntawm dab los xwb. Txoj kev ntseeg cuav, txoj kev ntseeg dab xwb, tsis tas kuv hais los neeg ntiaj teb yeej pom tias koj mus ua dab teg hauj lwm lawm, yawg Lis Muas. Yog xav luag thiab hais tsis tshua tau koj lub niag npe dab tuag ntawd thiab xyov los. Hais rau koj paub tias koj yog ib tug neeg uas ntseeg kev ntseeg, yog tias koj tso yooj yim koj txoj kev ntseeg li koj es ntxeev siab tau mus caum rau pab niag kev ntseeg niam nkauj ntxawm cuav ntawd ces txog txij kuv los mus ua tim khawv thiab txog txij kuv los mus hais yeej nej cov ko ces es koj yuav los tso koj txoj kev ntseeg niam nkauj ntxawm ko pov tseg los caum kuv ces twb tsis muaj qab hau dab tsi os los. Koj yog ib tug neeg ntseeg Vajtswv tsis ntseeg tiag tiag. Koj yog ib tug neeg ua dab tsi tsis ua tiag tiag. Ua qhov no khiav qhov pem, ntseeg qhov no khiav qhov tod. Koj yog ib tug neeg tsis muaj qab ntxhiab tsis muaj qab hau. Tsis tas koj yuav los caum kuv los ntseeg kuv. Zoo li koj, txawm kuv yog Vajtswv los kuv yeej tsis yuav koj. Niag neeg tsis ruaj siab, niag neeg ntseeg Vajtswv niag tsis ntseeg qhov tseeb, niag tsis ntseeg tag nrho lub siab lub ntsws. Niag ntseeg ntawm lub ncauj niag mus ua kev phem kev qias xwb. Niag xav los txeeb Vajtswv lub rooj zaus xwb, zoo li koj ces txawm Es koj tseem mus hais tau ib zaj uas tshwm sim yav tom hauv ntej no mus raws nraim li koj cov lus thiab koj tus Vajtswv tau qhia li cas, koj mus txhais tau Vajtswv txoj lus tseeb meej npaum li cas, yuav tseem tseeb tshaj pawg ntseeg Vajtswv hlub peb txhais lawm thiab ces kuv cia li tso kiag kuv txoj kev ntseeg kuv los ntseeg koj na, tsa koj ua Vajtswv kiag no yom. Peb tus Vajtswv mas nws yuav tsis los txhais los yog yuav tsis los qhia rau peb hais tias, lub ntiaj teb no yuav kawg na, tag kis kuv yuav los na. Nws txoj lus sau tseeb meej hais tias nws yuav tsis qhia, nws yuav tsis hais li ntawd. Txawm Tswv Yexus kiag los Tswv Yexus twb tsis paub tias nws Leej Txiv yuav ua dab tsi. Tsuas yog Leej Txiv Vajtswv ntuj uas tsim ntuj tsim teb es yog peb tus Vajtswv ntawd nws thiaj li paub hais tias tag kis nws yuav ua dab tsi. Ces txawm hais tias paub qhov es mus tom ntej no, lub hom phiaj mus tom ntej no txawm paub thiab tsis paub los nws tsis tseem ceeb rau peb. Vajtswv coj peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no ces pub peb mus raws li Vajtswv dej siab xwb ces peb yeej zoo siab thiab ua Vajtswv tsaug lawm. Peb tsis zoo li nej cov ko ntshaw ub ntshaw no, ntshaw kom mus paub ub paub no yav tom ntej. Peb yuav li Vajtswv txoj lus hais xwb. Vajtswv txoj lus twb sau tseg, yuav tshwm sim li cas tom ntej no Vajtswv txoj lus twb muaj nyob tag lawm. Peb tsuas yog nyeem thiab mloog Vajtswv txoj lus, nyeem Vajtswv txoj lus, ua raws li Vajtswv txoj lus xwb na. Peb tus Vajtswv txoj lus nws yeej qhia meej tseeb rau hauv yuav tshwm sim li cas tom ntej no twb muaj txhij muaj txhua lawm. Es koj tsis mus nyeem los? Txawm yog cov ib sij los qhia li ub ib sij los qhia li no rau nej, nej thiaj ntxeev siab rau Vajtswv, nej thiaj txeeb Vajtswv lub rooj zaum, nej thiaj mus caum nej tus pog nkauj ntxawm ntawd muab nws tsa ua Vajtswv mog. Txawm yog nej txawj txawj txhais li koj, nej thiaj muab Vajtswv coj lus mus, nej thiaj muab Vajtswv txoj lus coj mus txhais ua lwj ua liam ua yuam kev hais tias nej niam nkauj ntxawm yog Vajtswv no mog. Txawm tias koj tso kiag koj txoj kev ntseeg niam nkauj ntxawm ntawd pov tseg los caum kuv los ntseeg kuv los zoo li koj xwb, txawm yog tias kuv yog Vajtswv los kuv yeej tsis yuav koj na, hais rau koj paub li ntawd na. Zoo li koj ces los txog ces rho kiag xib tawg xwb ces tawg tawg qeej rau ntawd xwb ntag hos, yeej tsis nrog koj ua eb li hos. Ces kuv hais li ntawd xwb na, seb koj yuav cia peb muab koj tsa ua Vajtswv los yog peb yuav ntseeg koj na, lossis ntseeg koj tus Vajtswv na yom. Ces kuv hais luv luv li ntawd xwb. Kuv mas kuv tsis zoo li nej cov uas pab pawg uas ntshaw meej mom es mus tawm tsam Vajtswv thiab mus txeeb Vajtswv lub rooj zaum es mus muab Vajtswv koob npe mus dag neeg ua dog ua dig, siv Vajtswv mus rau qhov tsis zoo mus ua dog ua dig li nej os. Kuv mas kuv tsis ntshaw lub koob meej yuav mus ntxeev siab rau kuv tus Vajtswv os. Ho nej ntshaw koob meej ib yam li dab ntxwg nyoog na, nej thiaj ntxeev siab rau peb tus Vajtswv na. Muab peb tus Vajtswv txoj lus muaj sia zeem nyob, peb tus Vajtswv txoj lus tseeb ntawd coj mus ua dog ua dig na, coj mus txhais ua lwj ua liam na, txhais mus ua nej tus pog ntxawm cov lus tas na. Muab Vajtswv cov lus mus txhais ua nej tus pog ntxawm cov lus, muab pog ntxawm ua Vajtswv zaum kiag Vajtswv lub rooj lawm na. Nej cov neeg neeg ko na, tseem muaj ntsej muag los hais thiab los? Kuv mas kuv tsis ntshaw ua Vajtswv li nej os, nej mas nej ntshaw ntshaw ua Vajtswv nej thiaj muab kuv tus Vajtswv ntuj tus tsim ntuj tsim teb yog peb leej txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej lub koob lub npe thiab nws txoj lus coj los mus dag thiab coj mus txhais ua lwj ua liam rau nej tus niam nkauj ntxawm os, es nej thiaj muab niam nkauj ntxawm tsa ua Vajtswv os. Txawm yog nej keej keej ntse ntse li nej, nej muaj peev xwm nej thiaj li ntxeev siab rau Vajtswv, nej thiaj li nrog dab ua dab tej hauj lwm, nej thiaj muab nej tus niam nkauj ntxawm tsa ua Vajtswv li nej mog. Nej tsa Vajtswv, nej tsa ib tug neeg ua twg ua Vajtswv mas nej tsa yooj yooj yim mog. Hais kiag ntawm qhov ncauj xwb mas tsa kiag ntag os, es nej twb hais kiag ntawm qhov ncauj nej tsa kiag nej tus pog ntxawm laus ntawd ua Vajtswv kiag lawm ne. Nej pab pawg dag ntawm ko ces twb mus muab pog nkauj ntxawm tsa ua Vajtswv lawm ces nej twb tsa tau pog nkauj ntxawm lawm ces kav tsij yuav li nej hais xwb. Kav tsij yuav nej qhov es nej tsa pog nkauj ntxawm ua Vajtswv, kav tsij ua li ko xwb, yuav li ko xwb. Muaj ib hnub twg ces nej yeej yuav tsum paub qhov tseeb xwb. Thaum ntawd mas lig os. Yuav qhia rau koj tias koj cov lus yeej tsis muaj ib lus tseem ceeb hlo li, vim rau qhov kuv yeej tsis xav los hais koj thiab na. Hu yog koj yeej xav xav los hais kuv hos, koj pom kuv tuaj hais mas koj yeej xav xav los hais kuv li koj thiaj tuaj hais kuv lawm hos. Ua cas koj niam dag luaj li, dab mas dag tiag tiag yom. Koj mas koj yeej xav los hais kuv koj thiaj tawm tuaj hais na, yog koj tsis xav hais koj tsis tawm tuaj hais li na. Es koj xav hais tias koj cov lus nim muaj ib los tseem ceeb thiab thiab no, koj cov lus yeej tsis muaj ib lo lus tseem ceeb li thiab hos. Koj nim xav tias koj tus niag Lis laus ntawd koj nim muaj ib lo lus tseem ceeb no. Koj tus yawg Lis koj yeej tsis muaj ib lo lus tseem ceeb li hos. Koj cov lus koj ces quav dev tshaj plaws, lus dag thiab los ntawm dab ntxwg nyoog los tsis tseem ceeb li hos. Kuv nyob nyob tias koj cia tuaj cem thuam pawg ntseeg Vajtswv hlub peb, thuam peb niam nkauj ntxawm tias yog pog cuav dab ntxwg nyoog. Koj thawj daim video yog koj sau cem thuam li ntawd, ces kuv thiaj tau tuaj sau ntawv rau koj na. Ces sau ntawv rau koj ces koj txawm cia li los ua kiag video hais txog kuv thiab na, ces kuv thiaj los ua video los teb koj thiab na yom. Ho yog yawg Lis, nej niam nkauj ntxawm es los tshaj tawm nws txoj kev ntseeg cuav thiab nej los muab nws tsa ua peb tus Vajtswv es nej los muab peb tus Vajtswv lub koob lub npe thiab muab Tswv Yexus lub npe, muab Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv lub npe coj mus nog rau nws ev thiab muab nws tsa ua Vajtswv no es muab peb tus Vajtswv txoj lus cawm neeg txoj sia es peb tus Vajtswv txoj lus yog qhov tseeb ntawd coj mus dag coj mus txhais rau neeg ntiaj teb ua yuam kev tag li, ua rau cov ntseeg ntxhov quav niab. Kuv pom tau tsis muaj leej twg los hais tau nej pab pawg dag pab pawg ntseeg cuav dab ntxwg nyoog ko ces kuv thiaj li los hais nej tias, thaum kuv hais tuaj ces dab ntxwg nyoog huaj huaj cheej ces mob mob koj siab khib khib koj siab ces koj thiaj li los tiv thaiv dab ntxwg nyoog ces no tiv thaiv koj leej niam nkauj ntxawm dab ntxwg nyoog ces nim no koj sau ntawv tuaj cem phem phem khib khib koj lub me plawv ces no mob mob koj lub me siab ces cem raug koj tus me poj niam loj tim Meskas teb uas yog koj muab tsa ua Vajtswv ntawd ces thiaj khib khib koj ces koj thiaj sau ntawv tuaj cem kuv ces cem ua lwj ua liam ces kuv thiaj muab koj los tshaj tawm rau neeg paub tias koj yog pog Nkauj Ntxawm tus txiv yau no tiag. Es koj thiaj li khib khib, koj thiaj khib khib tus niag dab Ntxwg Nyoog ntawm koj ib sab es koj thiaj li rov qab tuaj tawm ob peb daig ob peb daig sib rau ntsaws tuaj hais no. Vim rau qhov tias koj thiab peb yeej tsis tau muaj kev chawj kev chem dab tsi, peb yeej tsis paub koj yog leej twg, koj nyob teb chaws twg, peb yeej tsis khem na. Thaum kuv tawm tuaj hais no rau koj no ces yeej yog hais txog Vajtswv seej nkaus xwb na yom. Ntiaj teb seej no ces kuv hais rau koj tias peb tsis khe tias koj yog leej twg koj nyob teb chaws twg peb yeej tsis khe na. Tsis muaj ib qho uas yuav tseem ceeb rau peb na, tiam sis peb los teb koj na hais tias koj tau tuaj cia thuam peb na ces peb thiaj tau tuaj teb koj. Niag ua dab tes hauj lwm zoo li nej cov ko ces tsis tas sib paub li hos, tsis tas muaj choj muaj chim mas tuaj hais hos. Ua dab tes hauj lwm ntxeev siab rau Vajtswv ces muab siv Vajtswv mus rau qhov uas ua dog ua dig li nej ces kuv yeej yuav tsum tawm tuaj hais nej lub qe tsw lwj thiab tuaj tsoo kom dab Ntxwg Nyoog puas tsuaj mus. Muab Vajtswv tus rauj los tsoo nej cov dab Ntxwg Nyoog ntawm nej ib sab ntawm ko kom puas tsuaj tag mus li hos. Koj nim tau tawm tuaj hais Vajtswv seem rau kuv ntag. Koj tawm tuaj qhia dab Ntxwg Nyoog txoj kev ntseeg cuav, muab Vajtswv txoj kev cai hloov, muab Tswv Yexus txoj moo zoo hloov, muab nej tus niam Nkauj Ntxawm tsa ua Vajtswv, muab koj tus niag poj niam loj, koj tus niam hlob los yog niam loj, pog Ntxawm laus tim Amelikas tid tsa ua Vajtswv ces nej los ua los tham cov no ces hnov txog kuv lub pob ntseg ces kuv pom ces kuv kuj tuaj hais nej xwb yom. Es nej niam hais ntau, nej tsis xav kom kuv tus Tshiab Vaj no tuaj muab cem thuam nej ces hais rau cov dab nyob ib cag ntawm nej hais tias tuav Tswv Yexus lub npe rho tawm thiab muab cov dab ko ntiab tawm ntawm nej tus kheej mus, txhob los tawm tsam Vajtswv thiab txhob los mus muab nej tus niag pog Ntxawm ntawd tsa ua Vajtswv los mus dag neeg ntiaj teb xwb ces kuv tsis tuaj hais nej li mas. Yog nej xav kom kuv txhob tawm tawm tuaj hais nej no ces nej tso tseg nej txoj kev ntseeg cuav es nej mus tsa niam Nkauj Ntxawm ntawd ua Vajtswv ces nej xav kom kuv tuaj hais nej kuv twb tsis hais os. Niag Lis laus, yawg Lis laus, kuv tsis xav hais koj, niag neeg zoo li koj xwb. Ub, nkim sij hawm ho. Yog tias koj tseem niaj hnub tuaj mus tshaj tawm koj tus Vajtswv niam Nkauj Ntxawm ces kuv ces niaj hnub yuav tawm tuaj hais koj li ntawd, yuav hais nej pab pawg ko tag nrho li ntawd. Es cia li qhia kiag koj txoj kev tseeb los rau peb na. Es yog hais tias koj tsis kam tuaj, es yog tias lwm hnub koj txoj yog txoj tseeb, peb txoj yog txoj cuav na, ces thaum ntawd kuv yuav nkaug koj rau Vajtswv tias qhov uas kuv nplab ntawm Vajtswv mus twb vim yog koj tus ntxhais qhev tshiab no, Vaj no, nws tsis kam tuaj qhia nws txoj kev ntseeg tseeb rau kuv, kuv thiaj plam. Ces thaum ntawd koj yuav tsis dim, vim qhov koj tsis kam ua Vajtswv tes hauj lwm. Es niaj hnub nim no tam sim no tsis yog kuv tuaj qhia koj los? Kuv twb qhia hais tias koj mus yuam kev lawm no, koj lub pob ntseg dev ntawm koj tsis tho qab li los? Koj tsis hnov lus los koj lag ntseg lawm los? Kuv twb qhia rau koj hais tias koj mus txoj cuav lawm no ne, kom koj los qhov tseeb no ne. Kuv twb qhia rau koj tias kom koj mus nyeem Vajtswv txoj lus, tsis muaj pog ntxawm yog Vajtswv nyob hauv Vajtswv txoj lus li no ne. Kuv twb hais tias nej coj Vajtswv cov lus coj mus txhais yuam kev tag, nej hloov Tswv Yexus txoj moo zoo, nej muab Vajtswv txoj kev cai hloov lawm no ne. Noj Tswv Yexus rooj mov nej muab hloov ua noj qaib kheej lawm ne. Es nej muab, nej tsis ntseeg tus Vajtswv muaj sia zeem nyob, nej mus ntseeg tus tib neeg zoo li pog ntxawm ne. Kuv twb qhia tag lawm ne. Kuv twb qhia niaj hnub niaj hnub qhia rau nej ne, nej tsis yuav ne, nej tsis ntseeg ne, es nej tuaj tawm tsam kuv na. Es tam sim no koj tseem tuaj tawm tsam kuv, tuaj twv kuv na. Es koj tseem yuav muaj ntsej muag mus hais tias lwm hnub koj mus nyob ntawm Vajtswv xub ntiag es koj tseem nkaug kuv rau Vajtswv hais tias ub, tim yog kuv tus Tshiab Vaj no tsis tuaj qhia qhov tseeb rau koj, koj thiaj tsis paub, koj thiaj mus ntseeg pog ntxawm, koj thiaj yuav poob rau ntuj tawg, yog tim kuv no los? Es koj tsis tau txoj sia, koj tsis tau nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej no ces yog tim kuv no los? Koj tus niag Lis laus ntawm koj, koj hais lus koj ua zoo saib os. Koj tus dab Ntxwg Nyoog ntawm koj na, tos niag dab Ntxwg Nyoog es los tawm tsam Vajtswv ces, los tawm tsam Vajtswv cov me nyuam ces yog koj ntag mas, yog pog ntxawm nej pab koj, nej pab kev ntseeg cuav koj ntag mas. Niaj hnub nim no tsis yog kuv xwb na, Vam Txawj thiab Zam Ntoo thiab ntau ntau tug na. Xyov yog tsim muaj los yaj los yog tsim nuj los yog li cas na, lawv ob peb tug ntawd na, lawv twb, peb twb coob tag npaum no tuaj qhia qhov tseeb tias nej yuam kev tag na, koj tus ntawm koj yuam kev lawm no na, kom nej txhob mus ntseeg pog ntxawm no na. Pog ntxawm tsis yog Vajtswv no na, Vajtswv nws muaj tib leeg xwb na, nws muaj tib tug Vajtswv tsim ntuj tsim teb, nws tsis muaj tsawg tus na. Ua cas koj yuav mus txawj dag luaj li? Kuv twb kom koj mus nyeem nyob rau ntawm uas Yauhas tshooj 3 nqe 16 no ne. Ua cas koj tsis mus nyeem? Qhov nqe lus ntawd ces yog qhov uas tseem tseem los ntawm Vajtswv lub qhov ncauj los. Muaj tib tug Vajtswv xwb na, koj puas nkag siab? Es koj tseem muaj plhus tias kuv tsis tuaj qhia qhov tseeb, kuv niaj hnub no qhia qhov tseeb rau koj tiag es koj tsis yuav tiag, thiaj li niaj hnub niaj hnub tuaj qhia koj tiag, koj tsis yuav tsis mloog tiag, koj los mus hais koj cov lus npab xwb ne. Koj tus neeg ko, koj xav tias koj ntse kawg no los? Vajtswv tsis ruam li koj xav. Vajtswv nws lub qhov muag saib ntsoov peb ua peb tes hauj lwm na. Tsis tas thaum ntawd koj nkaug kuv os, thaum ntawd ces Vajtswv nws yeej txawj txawj taug koj zaj, nws yeej txawj txawj txiav txim rau koj Lis, tus niag Lis laus. Tus neeg zoo li koj Vajtswv twb pom koj tes hauj lwm tag paub tag lawm na. Koj tseem hais tias mus txog ntawm Vajtswv xub ntiag koj tseem nkaug kuv rau Vajtswv. Kuv ces kuv niaj hnub tawm los qhia li no, koj niaj hnub ua yuam kev li koj, Vajtswv saib ntsoov peb ua peb tes hauj lwm na. Txog lub sij hawm ntawd tsis tas koj nkaug kuv na, Vajtswv yeej paub paub, Vajtswv tsis ruam li koj xav na. Qhia rau koj paub na. Peb txhua tus coob coob npaum li no peb tuaj qhia qhov tseeb nej twb tsis yuav ne, nej twb tsis mloog ne. Vajtswv yog cov tshoov peb lub siab tuaj hais rau nej tiag, kom nej tso nej tej kev cuav kev dag ko coj pov tseg mus kom tag nrho es kom nej lees nej lub txim rau Vajtswv, nej kav tsij los cuag Vajtswv no na. Es koj tseem muaj plhus los txiav txim rau kuv. Thib ob, yog tias peb txoj yog txoj tseeb, ces koj txoj yog txoj cuav, ces koj yeej yuav tsis dim thiab, vim rau qhov peb twb qhia koj, peb twb caw koj tuaj ntag. Muaj coob leej ntau tus cov ntseeg cov txwj laug twb tau ntuas koj ntau daim video muab Vajtswv txoj lus los txhais kiag rau koj los koj tsis mloog tsis quav ntsej thiab. Ces txawm tias peb ob txoj kev ntseeg no, txawm yuav txoj twg yuav yog txoj tseeb los koj yeej yuav tsis dim hlo li. Kuv txawm yuav dim thiab tsis dim los tsis txog koj tus niag ntsej muag Lis ntawm koj los mus txiav txim rau kuv na. Koj tus niag Lis laus ntawm koj tsis tsim nyog los txiav txim rau kuv. Kuv twb tsis txiav txim rau koj, kuv yog neeg ntiaj teb xwb, kuv tsis muaj cai txiav txim rau koj na. Koj los yog neeg ntiaj teb li kuv xwb, koj tsis muaj cai txiav txim rau kuv na. Yus twb yog tus niag neeg mus yuam kev tawm tsam Vajtswv, ntxeev teb ntxeev chaw, ntxeev Vajtswv txoj kev cai lawm ntag. Yus tseem muaj ntsej muag tuaj mus hais iab liam txob thuam rau kuv li no thiab no los? Kuv tus kheej no na, hais ncaj rau koj paub na, kuv tsis tau nrog nej mus koom rau qhov uas ntxeev Vajtswv thiab mus txeeb Vajtswv lub rooj zaum li nej ko na. Txawm kuv yog neeg txhaum los kuv lees kuv tej kev txhaum Vajtswv yeej zam tau rau kuv na. Tab sis yog cov zoo li nej ko na, zam tau thiab tsis tau nyob ntawm Vajtswv na. Hais rau koj paub tias txawm kuv yuav dim thiab tsis dim los yog nyob ntawm Vajtswv thiab kuv wb. Vajtswv thiaj yog tus uas yuav tso tau kuv dim thiab yog tus uas tso tsis tau kuv dim na. Kuv thiaj yog tus nyob hauv Vajtswv xib teg thiab nws xub ntiag na. Vajtswv thiaj yog tus txiav txim ncaj ncees rau kuv na. Kuv txawm dim thiab tsis dim los Vajtswv thiaj muaj cai txiav txim rau kuv thiab Vajtswv thiaj muaj cai taug kuv zaj na. Es yuav mus txog koj tus niag Lis ntawm koj, koj tus niag Lis laus ntawm koj tsis muaj cai los hais kuv, tsis muaj cai los txiav txim rau kuv, tsis muaj cai los hais tias kuv tsis dim no ho. Nej pab ko ntag los yog pab es tsis dim na. Kev ntseeg cuav na, los tawm tsam Vajtswv na, los txeeb Vajtswv lub es koob meej koob npe na, siv Vajtswv mus ua dog ua dig na, los mus tsa dua ib tug Vajtswv tshiab uas yog pog ntxawm na, nej pab ko na. Nej tawm tsam Vajtswv na, nej tseem los hais ntau los koj tus yawg Lis laus ntawm ko na. Ho yog kuv pab koj txaj muag tshaj plaws li os Lis laus, tus yawg Lis laus ntawm ko na. Nej txoj niag kev ntseeg npab ntawm ko na, txoj niag kev ntseeg cuav niam nkauj ntxawm quav dev ntawm ko na. Tseem hais tias nej cov txwj laug nqa Vajtswv txoj lus tuaj qhia. Yog qhia Vajtswv txoj lus qhov tseeb ces kuv mloog kuv yuav kawg. Tab sis qhia koj niam nkauj ntxawm niam poj dab ntxwg nyoog ntawd xwb ces peb txhua tus yeej tsis yuav tav tus li ha. Niam pog ntxawm dev dag ntawd leej twg nyiam mus ntseeg ntseeg nws na. Ob niag niam tub quav twm ntawd na, dag noj dag haus li ntawd xwb, peb tus Vajtswv yeej tsis yog ib tug neeg dag li ntawd na. Niag pog ntxawm dag no, nws tias nws yog Vajtswv no nws twb pab tsis tau nws tus kheej ne. Vajtswv mas luag nyob saum ntuj ceeb tsheej os. Ua cas koj tus niam nkauj ntxawm Vajtswv no nyob ntiaj teb lo av li xwb mas, muaj mob nkeeg mob raum ntsuav xwb mas. Niam hais tias nej pab pawg koj tuaj qhia Vajtswv rau kuv, ua cas kuv tsis mloog tsis yuav. Nej ntawd lawm yog cov peb qhia Vajtswv txoj lus qhov tseeb rau nej, nej tsis mloog tsis yuav ntawd lawm. Nej thiaj yog cov uas tsis mloog tsis yuav thiab nej thiaj yuav cov tsis dim ntawm txoj kev cuav ntawm ko ntag los tseem muaj plhus hais. Es kuv hais no rau koj ua muam lossis ua pog, txawm yuav muab koj hu ua muam hu ua pog los yeej tsis txhaum na, ces kuv hais no rau koj xwb. Es koj kav tsij tuaj na, tuaj nrog pawg ntseeg Vajtswv sib hais na, pawg ntseeg Vajtswv hlub peb na yom, sib hais yog koj yeej lawm lauj, ces koj cia li muab tso kiag rau neeg ntiaj teb pom tau tias koj twb tuaj hais yeej lawm na. Yawg Lis, yawg Lis, yawg Lis laus, koj tus yawg Lis laus ntawm ko dab ntxwg nyoog tiag tiag na. Koj xav tias kuv ntshai koj tsis tuaj nrog nej sib hais no, nrog nej sib hais tsis muaj qab hau, tsis muaj qab ntxhiab os. Nej cov ko ces nrog nej hais ces rho tawg ncuav rho xib tawg rau mas mam li hais mas thiaj li nrog nej hais muaj qhov xaus qhov tseeb os. Nej pab pawg ntawm ko na, ntxeev siab rau Vajtswv tseem tsis paub txaj muag rau ntiaj teb thiab los tseem kom kuv tuaj nrog nej sib hais saum Facebook hu xov tooj rau nej. Nej cov ko puas tsim nyog puas phim nrog kuv hais lawm? Nej cov ko ces kuv pom ib sab kaum ncauj ces nrog nej hais los yeej tau, tab sis mas kuv hais rau nej tias nej tsis tsim nyog kuv yuav tuaj nrog nej tham. Nej cov ko yog dab ntxwg nyoog cov tub tes tub taw thiab dab ntxwg nyoog cov qhev xwb. Mas zoo li nej ko mas tsis tsim nyog kuv tus Tshiab Vaj no tuaj nrog nej tham. Qhov uas tsim nyog kuv tuaj nrog nej tham mas nej yuav tsum teem qhov chaw nyob rau Nyab Laj teb qhov chaw twg, mas kuv coj nom Nyab Laj tuaj nrog nej tham, peb mam rub rooj mas nom Nyab Laj tsis pub nej ntau ncauj. Mas nom Nyab Laj mam noog hais tias nej txoj kev ntseeg nej tus Vajtswv niam nkauj ntxawm nyob tim Meskas teb uas nej muab tsa ua Vajtswv ntawd, kom nej kav tsij hu los no ces Nyab Laj mam nrog nej tham, nom tswv mam nrog nej tham mas thiaj txawj xaus. Es tuaj nrog nej sib cav txog Vajtswv txoj lus es hu xov tooj saum Facebook thiab tuaj sib ceg hauv Facebook xwb es muaj qab ntxhiab dab tsi? Peb nrog nej tham nej tsis cia peb tham tas nej mam tham ho. Peb nrog nej tham ces nej cav heev li heev ces nej pli pla pli pla li pli li plu pli lu no ces peb yeej tsis paub hais tias nej hais dab tsi, nej tsis tso peb hais ces txhua tsav txhua yam ces nej hais cia peb mloog xwb os. Es li no kuv thiaj tias nej tsis pub peb hais ib lo twg li, nej tsuas yog hais rau peb mloog thiab. Nej los muab Vajtswv cov lus txhais yuam kev coj los tawm tsam Vajtswv thiab tawm tsam peb. Peb tsis tsim nyog es yuav nrog cov niag neeg dag thiab cov niag koom dab teg hauj lwm nrog dab haus ib lub khob li nej tham, tham los tsis muaj qab ntxhiab tsis muaj qab hau na. Tseem ceeb ces los kav tsij los tsa tes los mus nyoo nom Nyab Laj, los mus lees txim rau Vajtswv thiab los mus txhos caug rau cov nom Nyab Laj. Lawv muab nej coj koj toog npab es mus noj mov dawb mus haus tshuaj yej zaum ntsiag to hauv lub qhov taub hauv es kom txhob tawm tuaj qw xwb ces nws thiaj yog qhov zoo. Vim tias nej pab pawg ko yog ib pab pawg uas dab ntxwg nyoog muab nej cov ntsuj plig khi lawm ces txawm yuav muab Vajtswv txoj lus los qhia nej, txawm yuav hais npaum cas los tsis nkag nej lub paj hlwb thiab tsis nkag nej lub pob ntseg na. Ces zoo li nej ces tsim nyog mus coj kauj toog npab thiab mus haus tshuaj yej thiab mus noj mov dawb, mus noj mov luam lawm na. Koj nim xav tias kuv tsis paub nej lub tswv yim no los? Kuv twb pom muaj coob leej ntau tus na nrog nej tham hauv Facebook na. Nej pab pawg ko tsis pub lawv tham na, nej txeeb tham thiab nej cia lawv mloog nej xwb na. Lawv tham ces nej tsis pub lawv tham ces nej cem lawv tas zog thiab. Nej ces muab lawv nthe li nthe xwb na, dab huaj cheej rau lawv mloog xwb na. Ces lawv yeej tham tsis tau ib lo lus rau nej na. Nej tham rau lawv mloog xwb, zoo li no nej kom kuv tuaj nrog nej tham, es cia nej tham rau kuv mloog xwb, nej tsis pub kuv tham li. Zoo li no mas tsis yog lawm, cov dab na, dab phem na. Es tseem muaj plhus hais tias kom kuv tuaj nrog nej hais, yog kuv hais yeej no ces kom kuv tso rau neeg ntiaj teb saib. Thaum ntawd ces nim no ntiaj teb pom coob coob hais tias kuv hais yeej lawm. Nej cov dab ntawm nej mas nej nyiam twv npaum ub npaum no, nej nyiam khav theeb npaum ub npaum no yog. Peb mas peb tsis nyiam khav theeb thiab peb tsis nyiam hais tias ua kom peb yeej os, tab sis peb nyiam qhov tseeb thiab peb nyiam hais qhov yog yog qhov tseeb xwb os. Peb tsis nyiam tso rau neeg ntiaj teb saib os. Txawm peb hais yeej lawm los peb yeej tsis yuav mus khav theeb tias peb hais yeej lawm peb yuav tsis tso neeg ntiaj teb saib os. Peb mas peb hais qhov tseeb xwb, peb tsis zoo li nej cov dab ntawm nej os. Kuv tawm tsam mas tawm tsam nej cov dab nyob ntawm nej ib sab xwb na, ho ntawm nej cov neeg mas nej yog neeg ib yam kuv mas kuv tsis tawm tsam nej cov neeg os. Qhov kuv cem cem no kuv cem cov dab nyob ntawm nej xwb ho. Ces thaum ntawd ces peb cov uas ntseeg niam nkauj ntxawm ces peb cia li tso kiag peb niam nkauj ntxawm pov tseg ces peb los raws koj zom zaws xwb mas, peb los ntseeg kiag koj tus Vajtswv zom zaws xwb mas. Ces thaum ntawd koj yuav tau koob hmoov ntau heev li. Nej yuav los ntseeg thiab tsis ntseeg kuv tus Vajtswv los kuv tsis tau quab yuam nej na. Kuv tsuas los qhia qhov tseeb rau nej, nej yuav los ces los, tsis los ces nyob ntawm nej thiab Vajtswv xwb na. Kuv los qhia tas xwb ces kuv los hais Vajtswv qhov tseeb hais tias nej yuam kev lawm no ces kuv los hais tag kuv thib ces kuv tsis muaj txim lawm. Ho yog nej yuav ntseeg thiab tsis ntseeg, nej yuav los thiab tsis los los kuv tsis quab yuam nej os. Cia nyob ntawm nej thiab Vajtswv xwb los na. Kuv tsis tau yuav tias lig los, koj tsis los mas tsis tau no. Koj tus lig laus ntawm koj, koj txawm yuav tso koj tus niam nkauj ntxawm pov tseg thiab tso koj tus poj niam pog ntxawm laus ntawd pov tseg los nyob ntawm koj na. Nej yuav mus caum qab zeb qab ca, yuav mus caum pob zeb pob ntoo li cas los nej mus nej na. Kuv tsis tau khe na. Tsuav kom koj txhob mus nrog koj tus pog ntxawm ntawd los mus dag neeg ntiaj teb yuam kev hais tias pog ntxawm yog Vajtswv, kom neeg ntiaj teb los ntseeg xwb ces txhob dag noj dag haus, txhob siv Vajtswv mus ua dog ua dig thiab mus dag Vajtswv lub koob lub npe, muab Vajtswv lub koob lub npe coj mus dag tias yog pog ntxawm na. Es muab Vajtswv txoj lus mus txhais thiab mus hloov Vajtswv txoj lus thiab mus hloov Vajtswv txoj kev cai thiab hloov Tswv Yexus txoj moo zoo na. Tsuav nej txhob los ua tej kev phem no xwb ces kuv tsis tawm los hais nej li os. Nej yuav ua li cas nej ua nej os, kuv tsis khe os. Tab sis hais ncaj rau koj, yog tias nej sij pheej tsis tso tseg, nej sij pheej los mus hais tshaj tawm kev ntseeg cuav ua dog dig dab ntxwg nyoog tes hauj lwm li nej mas kuv yeej yuav los tsum los hais kom tau xwb. Nej tawm hnub twg kuv yeej tawm hnub ntawd li thiab, nej hais hnub twg kuv yeej yuav tsum los hais hnub ntawd li thiab. Qhia koj paub os. Yog li ntawd koj muam koj yeej yog tus uas neeg txawj neeg ntse thiab koj yeej tsis yog tus ruam ruam. Kuv ntseeg tau lawm tias thaum koj mus hais lawm, nyaj koj yuav yeej xwb, kuv ntseeg tau li ntawd. Ok, yog li ntawd kuv los ntsib koj no xwb, bye. Koj tus lig laus ntawm koj na, nej pab pawg twb txhua tus, nej pab pawg txhua tus tuaj cem tuaj hais kuv mas yeej hais tias kuv yog niag pog ruam thiab kuv ruam, kuv yog niag pog ruam, ruam li ruam xwb na. Leej twg los nej pab pawg los yeej cem tias kuv ruam. Es hnub no yog koj noj tshuaj yuam kev los yog koj lub paj hlwb koj khiav tsis zoo los yog ua cas? Es koj pom tias kuv tsis yog ib tug neeg ruam thiab kuv kuj ntse thiab no? Koj pom tau tias kuv ntse thiab no los? Koj pom tau tias kuv ntse thiab no mas nyaj koj paj hlwb yeej tseem khiav zoo thiab os. Ho yog koj pom niaj hnub pom kuv tuaj hais nej no ces koj niaj hnub pom tias kuv ruam li uas nej pab pawg uas ob peb tug no maum nkais ntawd no ces tas niaj tas hnub es tuaj cem kuv, tuaj hais kuv, tuaj thuam kuv, tsuas cem kuv pog ruam tsis muaj pog ruam xwb. Yog koj lub paj hlwb zoo li lawv cov no no mas yeej hais ncaj tias koj lub paj hlwb koj muaj teeb meem lawm. Tab sis koj twb pom tias kuv ntse thiab kuv kuj tsis ruam thiab no ces nyaj lo no yog lo tseeb ntag, ces yuav li koj hais os. Ces hais rau koj paub, yog koj lub paj hlwb twb ntse ntse li ko ces kav tsij txhob caum koj tus niag Vajtswv niam nkauj ntxawm ntawd os. Kav tsij los mus nrhiav qhov tseeb ntawm Vajtswv xwb os. Yog koj tseem ua ntau li ko thiab ces koj lub paj hlwb ntse ntse ko es paub paub hais tias kuv ntse ntse, kuv kuj tsis yog ib tug neeg ruam, kuv kuj yog ib tug ntse ntse thiab no ces koj lub paj hlwb ntawd ces tsis ntse li ho. Yuav qauj ib yam li uas pab pawg uas pog Oo thiab pog Kiab lawv cov no li ntag ho. Ces txawm kuv yuav tuaj nrog nej hais thiab tsis tuaj nrog nej hais los tsis muaj qab hau na, tsis yog kuv teeb meem na. Nrog nej hais, yog mus hais hauv nom tswv no tau kawg. Yog tuaj nrog nej hais saum huab cua niag saum Facebook xwb no ces hais ncaj qha rau koj na, ntshe kuv ua tsis nrog nej hais na, vim kuv twb pom ntau ntau tus nrog nej hais saum huab cua na. Nrog pog Oo tham mas nej pab pawg ko mas cem li cem lawv xwb na. Nej yeej tsis ua zoo hais li na, nej tsis cia kom lawv hais tas nej mam hais na. Nej mas hais mas qhov ncauj puj pleb puj pleb mas tsis pub lawv hais ib los li na, cia nej hais xwb na. Ces nej cem nkaug tes nkuav rau lawv xwb na, cem lawv ruam li ruam xwb na. Li no leej twg yuav mus nrog nej tham? Nrog nej tham mas cab ib tug aub los ntawd mas nrog tus aub tham ntshe yuav zoo dua los. Koj hais puas yog li? Koj tus li laus ntawm koj tseem tsis nkag siab thiab los? Koj hu kuv pog laus ces kuv koj yawg laus no tiag. Koj tus thaub laus ko no tiag, kuv hu koj thaub laus, tus yawg laus, Tus niag yawg thaub no ntag ho, thaub Lis, yawg Lis no ntag ho. Ces kuv yeej hais ncaj qha rau koj tias nej cov tsis muaj nuj nqis rau kuv na, tsis muaj qab hau rau kuv na, kuv tawm los hais qhov tseeb nej yuav yuav ces khaws mus, nej tsis yuav ces nej puas tsuaj xwb na, tsis ua cas na. Kuv tsis muaj cai txiav txim rau nej na. Nej thiab kuv tsis muaj dab tsi na, tsuas yog nej thiab nyob ntawm Vajtswv thiab kuv thiab nyob ntawm Vajtswv xwb os. Kuv thiaj yog tus Vajtswv muaj cai kav, nej thiaj yog tus Vajtswv muaj cai kav. Nej yuav ntseeg tsis ntseeg los nyob ntawm nej. Nej ua nej txoj kev cuav ces kav liam nej, nej tsis mloog los hnub twg nej tawm tuaj mus tshaj tawm nej txoj kev ntseeg cuav ces peb hnov peb pom ces peb yeej yuav tsum tuaj hais qhov tseeb thiab no. Lis os, koj txawm ntseeg kuv yuav yeej thiab tsis yeej los tsis muaj qab hau na, tsis muaj qab ntxhiab na. Kuv yuav yeej thiab tsis yeej los tsuav kuv tau hais qhov tseeb ntawm kuv tus Vajtswv, tus muaj sia zeem nyob xwb ces kuv yeej txaus siab na. Nej los mus ua qhov cuav li ko ces kuv paub tias tsis yog qhov tseeb lawm ces kuv tsum tau los hais hos. Yeej thiab tsis yeej rau nej niag pab pawg dag dab ntxwg nyoog ko, niam muaj qab hau rau kuv, niam muaj qab ntxhiab rau kuv. Nrog nej tham thiab tsis nrog nej tham zoo nkaus li nrog aub tham xwb, nrog aub tham twb tsis zoo li uas nrog nej tham ko na. Nrog aub tham mas aub tseem mloog yus lus na, nrog nej tham nej tsis mloog lus li ne. Nrog nej tham mas nej plib pleb plib pleb tuaj xwb tsis pub peb hais li. Nej cem peb xwb, cem peb ruam li tsis muaj ruam xwb. Nej muab Vajtswv txoj lus txhais yuam kev tag ne. Ho peb mus cab ib tug aub tso ntawd peb nrog aub tham no mas aub tseem txawj ua zoo rau peb, tseem txawj mloog peb hais, peb hais li cas aub mloog aub yuav li ntawd. Nej cov ko tsis muaj qab hau tsis muaj nqis npaum tus aub os. Yog tias nej tsis mus yuam kev, nej tseem nyob rau txoj kev ntseeg tseeb ntawm Vajtswv txoj lus thiab siv Vajtswv txoj lus muaj nqis rau qhov tseeb thiab ntseeg tus Vajtswv tseeb muaj sia zeem nyob tiag no ces nyaj nej muaj nqis thiab. Ho nej mus tsim tsa nej ib tug Vajtswv yog pog ntxawm ntawd mas nej tsis muaj nqis li lauj, yog li lauj. Hais ncaj ncaj rau koj li os. Nej cov ko ces zoo nkaus cov uas tsis muaj nqis li lauj. Txawm yuav tuaj thov nrog leej twg tham los ntshe lawv xum nrog aub tham, lawv tsis xum nrog nej tham. Nrog nej tham ces nkim nkim yus cov qaub ncaug thiab niag nkim nkim yus lub sij hawm na. Nrog nej tham ces xum mus tawb ib tug me nyuam aub xwb ntshe yuav zoo dua ho. Ces thaum kawg no kuv tsuas muaj lus ntsib koj li no xwb, ces koj cov lus ces kuv twb teb koj tag lawm os Lis os. Ces vam thiab cia siab tias Vajtswv yuav tshoov koj lub siab lub ntsws es koj yuav tig rov qab los nawb mog. Es tsis ntev tom ntej no ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv yeej yuav rau txim los yog yuav taug pog ntxawm zaj lawm os, thiab pog ntxawm los yeej yuav puas tsuaj sai sai vim tias nws yog ib tug dag thiab los tsa tes twv Vajtswv ntuj lawm, twv tus Vajtswv tsim ntuj tsim teb tus muaj sia zeem nyob lawm. Nws tsa tes twv lub ntuj twv Vajtswv lawm ntag. Ces nws txawm tias Vajtswv tsis taug nws zaj sai sai los ntev mus yeej yuav tsum muaj ib hnub Vajtswv taug os. Thaum ua neeg nyob tsis taug los thaum tuag mus Vajtswv yuav taug os. Thaum tuag mus Vajtswv yeej yuav tsum muab los taug nws zaj ib hnub li xwb thiaj tag os. Ces hais rau nej paub li ntawd, nej txhob los qw qw qhuas qhuas nej tus niam nkauj ntxawm, nej muab tsa Vajtswv ntawd. Twb txog lub sij hawm ze ze, xyov hnub twg hmo twg nws twb yuav pais kaw daws. Ces nej cov uas qw qw saum huab cua no na, tawm tuaj cem cem peb, tawm tsam peb no na, nej twb yuav ntsiag lawm mas nej tsis paub los? Nej tsis muaj qab ntxhiab os, nej tsis muaj cuab kav, tsis muaj peev xwm yuav ua tau ib yam dab tsi li os na. Tsuas yog qw qw li nej ces tshaib plab ces mus tawg mov xwb ces rov qab los qw qw xwb tsis muaj qab ntxhiab os na. Ces teb koj cov lus li no rau koj, sib ntsib dua lwm daim nawb mog. Tos ntsoov koj, tos ntsoov nej pab pawg, faj lus rau nej pab pawg tias kuv tos ntsoov nej na. Yog hais tias nej tsum lawm no ces kuv tsum na, yog nej tsis tau tsum ces nej niaj hnub tawm ib daim ob daim peb daim los kuv yeej yuav tsum tawm ib daim ob daim peb daim thiab os. Yog nej los nyoog nej lub txim rau Vajtswv los lees tus Vajtswv tseeb tias muaj sia zeem nyob tiag, tus tsim ntuj tsim teb uas yog peb tus Vajtswv tiag ces nej tso tseg, nej paub nej lub txim txhaum lawm ces nej los nyob twj ywm hauv nej lub qhov taub tsis tawm tuaj ces kuv kuj tsis tawm tuaj thiab. Ho yog nej sij pheej tawm heev heev tuaj no ces kuv yuav tawm heev heev tuaj thiab no. Ces faj cov lus no rau nej pab pawg mog. Thaub Lis, Yawg Lis.